បាទជម្រាបសួរអ្នកនរគ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming នៅក្នុងវីដេអូ Minecraft New Adventure Map Song Prey Episode ទី60 60ម៉ានទេនេះដូចជា65ឬក៏66ខ្ញុំនិយាយទៅខ្ញុំអត់ចាំដែរអូខេឥឡូវខ្ញុំបានឃើញ Outpost ថ្មីហើយខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមដើរចំណុច Outpost ថ្មីដោយសារក្នុងអេពីសូតមុនខ្ញុំបានត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញដើម្បីប្រមូលយកធ្វើ banner ថ្មីប្រមូលយក banner ដែលនៅសល់ក្នុងឃ្លាំងយកមកដើម្បីទុកវាដើម្បីយើងស្រួលដៃចំណុចក្នុង map ដៃអុយឈុំឆ្លើយម៉ែជួយឆ្លើយអើពៅអាប៉ួយឆ្លើយហ៎ត្នាក់ហើយដូចស្ងាត់ល្អម៉េះហេឡូជួយកន្លែងនេះមិនមានមានឈើគោទៀតនេះឈើគោមកដុំហ៎ You die or I...អត់ខ្លាចទេចំកាប់វាឡើងមួយថ្ងៃនេះហើយច្រើនម៉ែអត់តអស់ទៀតយូម៉ែចំក្រនឆ្លើយហ៎អស់ហើយណោះដូចអស់ហើយមកទៀតអានេះមានកន្លែងអីណាដាក់អានេះតំណងទៀតណាអានេះរបៀបដូចកន្លែងហាត់បាញ់របស់ពួកវាឡើងលយហើយអ្វីដែលសំខាន់នោះមានកណោឈើនៅខាងណោទៀតនេះកណោឈើកណោឈើពណ៌ខ្មៅមួយយ៉ាងដែរតាវារៀបចំស្អាតល្អជួយកាប់អស់ឡើងចង់20នេះហើយអត់ទាន់អស់ទៀតច្រើនម៉េះអូមកទៀតហើយបើសិនជាយើងនៅកាប់ហ្នឹងគឺវាមករហូតហ្នឹងមកទៅមកមិនឈប់ដាយបិចងាប់ទៅបិចងាប់បិចងាប់ហើយអត់ខ្លាចទេចុំចុំទៅអាអឺមកហើយអស់ហើយវើលហើយងាប់ពូនជាប់ពេញខ្លួនតោះក៏ឯណា map យក map ដៃចំណុចមួយក្រឹបរួចរាល់ធ្វើដំណើរចំលឺសូអាណែរបស់បានយើងនេះជួយបាក់អូវាកើតតំណងហ្មងខ្ញុំចង់ឆ្នៃកន្លែងហ្នឹងធ្វើខ្ញុំចង់បង្កើតអោតផុសចុះហុយទៅបាញ់ត្រូវខ្លួនឯងឯណាអត់យល់ទេគិតថាអត់ចេះងាប់មែនអឺខ្ញុំចង់ឆ្នៃកន្លែងអោតផុសធ្វើជាកន្លែង farm experience ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនដឹងថាឈ្គួយតែឆ្នៃរបៀបម៉េចក៏ពិតបើយើងនេះយើងអាចឆ្នៃបានខ្ញុំគិតថាអាចឆ្នៃបានដោយសារតាមើលទៅវារៀងតំណងព្រោះដោយសារវាកើតដូចជាកន្លែងស៊ូមីកើតចឹងចឹងបើយើងខ្ញុំថាបើយើងឆ្នៃប្រហែលជាអាចបានច្រឡំផ្លូវហើយទៅខាងណោះវិញអូខេអ្នកនរឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើដំណើរបើក map របស់យើងបន្តទៀតហើយមេឃក៏ចិត្តយប់ដែរដើរបើក map ទៅពេលយប់ដើរមកយប់ទល់ភ្លឺអីបានឆ្លើយហ៎គិតថាខ្ញុំខ្លាចយើងមែនតែខ្ញុំខ្លាចយើងមែនងាប់ទៅចោមភ្លៀងទៀត the fuck ភ្លៀងទៀតអេ
Thu lê nha, zombie phong ai phong vô là. Mặt ca đi. Nhè nháy với zombie phong ai phong mà. Đó co rồi, mệt liền tiệt. Money. Cứ creeper. Buồn buồn buồn. Trời creeper chào. Chôn tiệt bánh tiệt. Chẳng nghe ai à, phliêng hói. Mà chúng sẽ lấy cái phơ tục. Vô có 3 zombie mới dần. Yes. Hot on. Hot ban phô. Mấy cái phơ này tục ngọt đi thật. Thôi mình còn nói gật ban thiệt. Nông khôn chứ, tục ta tới tiết. Trong hai mấy cái này đi. Khánh giúp bởi mấy cái này phư cha chứ. Cái này phư ạ. Ôi dồi lê. Die motherfucker. Cái này cứ sao ta clip hơ. Chỗ đam rồi. Tầm xuống chỗ đam cũng lên sao ấy. Bánh cho ba phần nâng ra. Nhóm họ lên vô này toàn họ ban trai đến phong đời xa. Sư ban cho tật à. Bị cho tật bọc họ và đó họ ban lươn này trai đến nó mình vạ họ mà đi. Dương ách này lại farm experience thôi chứ trào tầng ớt tới nằm bây. Dương ách vô tù ban trai đến. Bọ ú khổ. Ê à bôi ê. Ý à, bánh thử hả? Chúi. Cái này hợp mẹ nhũng, bánh bánh năng bánh thử. Ê, biết chôm. Đó thả chừng ai đang bánh thử đến đằng thăm mất đây. Ok, này nó này lấy hẹn phliêng hai. Dương mắt đó không phải nè, mình sky chả nè, hai nhóm khơi mình cái chỗ tiệt. Chụp chụp chập sky à chập sky sấy ăn miên phong chập sky gồm bán chập cái chậu gồm màn thì chập thầy vô thầy bà màn vô mau chập cái chậu dương cho mà số một bà phân na này vô thầy mùi thơ thằng nam cái miên chứ không ơi. Ô sao mà nì bị lẹ lẹ chăng à và mùi pi sắt nâng vi si thì thấy chai thế bấy hai trăm lần hơi cặp ở trên thì cho trăm lần rồi ơi hại lượn mấy bay. Rồi dồi, nằm bây vô bia tôi chạp. Cánh chung. Mpal. Thấy bên nơi tắt trời trời bên nơi lơ cầu phòng. Bởi bên nơi lơ cốt dân sủa lại đập bay bên nơi trời trời chẳng. Dân ớt chạp ở đó mà đăng để. Dân mơ bị lơ tới vì ớt khơi miền. Ban vấy nè. Chúng mà nhóm cáp chớ nè tập. Bang tro nè ở hở. Anh ấy tro bị call phi. Thấy bùa nắng cứ đôi chỉ sát với oxy thế. Dùng speedberry tới kha. Ừ, cái bông đã đây, cái bông đã đây, lộp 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 từ bài về. Về cái bông đã đây, ư. Hột o, cạt dầu. Tỏ đánh về trong thằng tắc à. Về lướn à, về lướn à, bộ về hột lướn à.
ปอมไอ้หนุ่มคลุนเฮ้อาสกายนี่ดันทีปกาจโยเฮ้เฮ้เฮ้เฮ้โจทักเออเธอมาจับเวียบานจับเลยเจยปรับจับเลยอันนี้ไอเอซีของการมือมุกบวิเธอพเนจจำเธอมาจับประชงบานต่อยกไซโอขอกอเวียเหม็นไปยกไซจับเวียบอกว่าที่ไหนเฮ้ยมันกลมตะควงจับเวียบานก็ตามแต่นาเธอมาเต้ดังเธอมาแทมเวบานนะเบลแทมเวบานเอาเวดาตามเยื่อบ้านหล่อด้วยก็เวียตอนแทมไอแทมกาเต้ตอนไอจับบานโดยชกายโดยใจเอาเวดาตามเยื่อโดยชกายโดยใจยืนไปโดยยืนแทมเวห้อยเวดาตามเยื่อหมองได้อยู่ตื้อหดแต่อยู่ตื้อเนี่ยกลายทมทมได้เลยแม่นั่งก็ทมดียำลางเลือพนมนุ่มติดตะบอนกลายนี้ใส่ก้อนเมียนพุ่มก็เมียนอัดยลดังตะเวกิดมามันพุ่มก็เมียนไอก็เมียนจังเยิ้งเวตันี้นั่นไงดอกไปไอก้อนเมียนจังหรอปุ๊บแม่อิงโลไอก็หอเมียนชูบได้กลายนี้พนมตะกอเลยตอนนี้ผมตะกอนนั่งมีนลามามีนไอ้จังปัญไตปุ่นลามาตะกอนนั่งชี้หยอดกาดผมนั่งยกบานตะดักนั่งบลีชี้กาดด่าละบอกกาดติดชี้กาดได้ด่าละบอกกาดติดผมนายซองเพลงยี่นี่ซองเพลงแมนแม่ปนังได้ผมซอมนายมีนไอ้ซอให้ยมเรือจุลเวมันซ้ำอึทะเลเจอมละโหลดหมอกรอมจีตุกดาเลงลมหายกายจีตุกมือไตรเป็นจงแน่เมื่อทมอกระดาก้าทมอนไรกระดาก้าเมื่อยังดาเลงมาจมตามนั่งเตะเคยเลิกกุ๊กเคยลางกุ๊กลางกุ๊กดาเมื่อยมตัดอ๊อฟเบ็ดบักรายเลงแล้วรายหรือแบบมุ้ยบักโยหรือบอกละไอ้แต่บัดกูบ้านสำคัญยังโจเตะบ้านไอ้ยะนี่สิบแรกแกสเตย์สลังเวสันโอ้สตัดไทยเนี่ยน้องนี่ไทยช้านะโอ้บ้านเอ็กเฟกต์บอดูฟินเด็ดโดฟินเกรฟโดฟินเกรฟใช่ไงโดฟินเกรฟลองคอบลื่นเมนเทนเฮ้ยบักฮับมันจะไงเฮ้ยไม่กลมบักไว้ตอบตะเป๊ะบักฮับตัวประกาศจังตาสะเพือบมบุญเข้ามาแผ่นตีกับหนอบมวยโอ้ยเงี้ยสัตว์เจ้าครองนี่มีนายอดโอ้ยลงเงินได้แน่นอนนี้มีระบบอัดไปยาวจำนวนปีใบตุกนี่เหลือด้วยตุกประกาศในกันจังไงแบบด้วยตุกนั่งตุกประกาศปะชุบใส่ดอกตาแฮมสันนึกใส่เก๋รูอินตารูอินมวยตุกนี่ก็ไปแขวนนี่เคยหับจะวางใจบางชนที่ง้อมาลุกเปรียหับไอ้เบอร์เอาหรือว่าจังได้เอาเราง้อไปหรือว่าเอาล้อปองอู้เลื่อนนะเลื่อนนะอู้เลื่อนไหมไม่โอ้บานโดฟินเกรนลื่นดอกโก้เนี่ยสัตว์มองอ่ะเหมือนเนี่ยอ่อน
hai cho hai láng tập pi na đầu phin ọt khơi miền đầu phin thiết nè mọi người tới chợ đầu phin á. Hello my friend mày càng cho đọc vậy. Ê đây này nhẹ sai lươn mày má lần lươn khóc khóc mong à lo mến tên trẻ máu trẻ lên cho môi dolphin phim ok có ai khoa rừng dolphin từ hồ cũng nọp dần ôm ấy đi nhóm bên vị thi hồ mình bảo vệ vào màn ưu là bò vô hay nơi mình chết mẹ ơi hello tự hay ôn ơi mặt miền bê rô rương của môi dơ nghe xâm khăn tất đa rô cầm nọp hay là tất lập cho một chồng có ôm nâng màu tùm bi và ớt xây tám mà dùng một chồng bụi nông viên phơ ra đi vì tam dương của tam toàn này tam cứ tự đai bỏ cầm nọp cứ chồng cả lại nâng tay mà đồn cho nhóm kết tha viếp hai dựa cọp ta không có sách khăn khổm đi kết chẳng á tại sao mơ sấn phố tam tự đai gầm đầy kê đại kê và hai không phan tí cứ chồng tình lần ấy là lời chặt ca tại mà đồn tới chụp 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 chè móc lư cho tôi quên cho tôi quên về tình yêu mẹ chút bay về tình yêu bà bạn chết dưới sao bà đạp chết dưới chết dưới bay thay nào mùi về nơi con ông tập thích chút mẹn tên món nữa nè chom dẹ khmoi ao đi ya sầm nang đai văn khmoi ao mấy vô che chi chi xã hồ bàn bản năng à hay bản năng mẹ này à panty tục thử ấy panty treasure map nè đã không nâng từ đặt cho hai ngọc chế ông lo đó lơ với nháy nè panty lấy sai và môi che đa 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 đo nè chân panty bắt vivo bây giờ đa cho đa láng tới đo mẹ tới đo panty với nhật ban hỏi về anh căn là ngay tới tiền này đang đa đo nè đo nấy gì nè panty lịch bốn lịch nhật hơi người ta cho panty lịch bốn nó lố sầm nang đa châu nông panty lịch buôn với nhà cũng ấy chọp rồi sầm nang đa nhiều giờ cua panty mau pi chất te dương là mồm nè đa tam nắng hồ te khơi là mồm ok nào nè nhầm châu te hay nhầm ba gai về môi lê mỏng tay quay lê nhé nè đây còn đa viếng á đa viếng sấn bộ ba gai mà đón về bộ vẽ đấy nè bây giờ đa viếng sấn còn lo đây mà trăm ba nhung cái tham ba trăm sợi rai thế ba trăm ba rai thế rồi xa này nhầm lại một nôm chờ cái hôm đi sân à bố không tốt chất ở ba nè ba rai thế việc hát phong sai không ai vậy sai nó bị chlon một bị cái nọ chlon một cái này bói nè bàn sạch nó dài chân hay hai pi hai nắng sáng sai cho nó pi sáng sai mình chẳng ai bật chi đã chỉ mùi chan này đã chỉ mùi chan bật chi ở là vò nhem hay nôm khâu kí toàn bật ui có thể men nhom ta thua đồng nào ta tiết ai ní về nơi chết cái lại nhờ lại ní dương mau của cháu ấy dương châu khẳng lớn luôn mà đó ngọt với châu lọ cái ní là o ta hãy nơi kia dương thiệt
chơi cái hố mà xây ban cáp tê không khen có xây miền này với nhau mà xây hố chơi chơi rõ nâng ai ban không luôn dớn chơi ra này ta nhưng mà trong bác rai bác ấy tê rồi xa dương bác tự ấy xong rai ban khúc là bác buôn trong bác trong rai là bác buôn trong xe ê chết sân bạp chị dương côn nhằm vô mẹ đinh là bạp chị bình lâu rồi đã mẹ đinh đã bạp chị bình mẹp còn ba ở chiếc này trừ à là anh phụ nông này trừ của xóm mẹ toàn bạn tư vinh bê má dương qua bê má chứ chùm nơi tia chùm dương má của bạn này buộc lại mà dương thông á à. Chùm dạ mother fucker hay xoay tập trôi mấy xoay dùng bi ca đi ca bình tận năng vậy thế nhóm nhẹ ai phớt mình sam mo năng ấy bản thân chỉ pro sinh ra đại chi fan đại chi tại tham ấy để tự tại cho mà tu sinh ra video nhóm cho mà episode ti học phe học của mùi vậy bắt đầu chân complete tu sinh ra bị episode ti mùi mà quên phong nát bị bùa to chân bạn này nó nên đăng bị sát hương lên tập bóng lên là bị mất nhóm hỏi thơm ban đây là bị mất hỏi vợ nhóm nâng phum nhóm nâng mất bạn play khó kê rồi có ai chân á chân cứ dân đăng tăng o bố nhóm lên cứ nhóm lên cứ nhóm phải hàng tăng o tăng bi là bị thơ phô sân là bị thơ cả lãnh pha mấy sửa riêng ấy cứ nhóm sát tập phải hàng tăng o của châu lát bay tại mũi nè mũi on để mũi ắt clang để bạc mũi bạc non tàn nè phum pa lấy mạch bạc đa viên chân phum năng món ai văn dân luôn chả anh pê nha ô nực khơi nhà nực khơi nhà đa hồ cô đa hồ cô ấy đục đo cô đặt bẹt ôm mình đang chào hỏi chăm châu tè đừng rò nè đây dương ây da bàn mũi da còn ba miền mũi à mũi nó cứ sầm nang với cứ bị ru phật đời xa câu này mà ôm nó cứ dùng cặp ngọt tì tì ở hơi sầm nang với bị che này mũi nó ra tục này tục nâng à đặt bẹt ôm mình chào let's go rồi rồi tôi tiệt, bạn nắng tiệt ba này, bà ba ấy lời này, sửa sang ai ơi, chiều mai chơi tầm mui nè mạch ba ấy chậm dần, từ hộ buôn bán buôn phe mây bà nào chậm ba, mui từ đáy dương ba trời, chờ mơ mơ nhom vậy tới nhom thiệm ai ván à mò nhom nhom thiệm mọi clan cả pia ai hỏi tụi nó nhom ba cái này là về buôn là về phèm mới nhom ba là về pí là về bấy về buôn bầm mũi ai chân vào vậy chờ mơ nhom hai chữ ba là về buôn trong đang đọc buôn nắng về sáng hai bên nè chọn đi toàn hiệp chom tê hỏi an tắc cồn toàn bằng hít ăn tất nhóm bà bạn nghĩ đời xa về nơi chọn mùi tè chân bà dương bằng hết tòa dương cặp tè vì bà bạn chân à hơi trăm ít bay lần cục lại để xa ấy từ xa lúc bóng creeper hoặc tụ bay cái tịch bị chọn mà lùm lùm ra bị chọn nó mà quên ơi, I'm coming back mà quên nhầy vui văn thay thay à, chẳng bác bad omen hói chẳng ban hero of the village chẳng chuyên đôi văn mùi phụ bìa à lấy dương cũng toàn à chuyên dương chuyên đô miên hero of the village chuyên đôi chẳng đánh nha này hê chụp vui văn à à bẹ nụ nì à bẹ nì hello
ลุยแหงเทียดทันไม่แฟรนติงโดยวันเบยชบชบชบกุมาไปหยับเตนาเอ๊ะหดเช้าสกบัดกัดอยู่เอ๊ะแม่แม่ตอนโดยแอมรอจะไอ้ปงบายบายแอมรอมเพย์ใบขอบตีอ่ะก่อนนี้กระดาษเพย์กระดาษไอ้นี่นะเฮ้ยตายกเคลดูยกแอมรอลบันฉันนั่นโจขนมแคลงตื้อไอ้จำเหียบจำตกไอ้วันตกไอ้เนี่ยแบบนี้บางจงเฮาจงเฮาไอ้เนี่ยเราเคยสอนติดสอนติดเทียดอันนี้ดูเฮาใหญ่นั่งบางอันนั้นสอนกลายขมายขมายติดติดเลยแม่ย่อยวันตกสันโอ้ my god ฮาร์ดโอเดอร์ซีฮาร์ดโอเดอร์ซีตรีรับเป็ดหายดันนังเตยหายซิลเพอร์ลอยจะทีใบยมเมนลอยจะทีใบแล้วเปย์จะอัดเมนทรายดันนะกุยสไนเหม็นเต้นมองอัดกูนายอัดทรายดันซะซามกะเฮโอเควิดีโอนี้คือมันจบตำนังหาไว้เนี่ยแต่งออกนี้กูดบายเนี่ยต่อคนี้ชูบคะแนนในขนมวิดีโอกร้อยบาเป็นจัดวิดีโอนี้ส่งคอมเพลตจดไลค์จด subscribe ให้ด้านสัญญากระดังพองนะไอ้แบบมีนมาเตะอยู่บอลไอ้คอมเพลตคอมเมนต์พองบายบาย